Assalamu alaikum, aijja Dhisembor 16 tarík, 2024, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Militarir fosim saidor command centeror Taing Saikozimu Bomocok Cho Cho Cheng hóde híba lorair mazé mori giyé dé híyan hóboror mazé nili aiccé. Bomocok Cho Cho Cheng hóde híba Mog bagi ókkol loiyóre lorai gorár mazé mukabela óiye dé héçe moot óiye dé buli militari saidottú hóbor ókkol nili aiyé. Mog bagi ókkole Bormar fosim saidor command center asé dé Em cóorore sarí bikkattú berai surai dóri maramari gorédde héçe hadesagan óiye dé. Militarir Bomocok Cho Cho Cheng hóde híba mori giyé dé híyan hóbor nili aileyó Mog bagi AA torfóttu híyanore elan nógoré. Mog bagi AA Mongdut asé dé Haindafarar 5 nombor gáñthire kobza gorí baade híyanor zimmadar accíl dé Bomocok Tori Cheng hóde híbare zinda dóri faijjé, ar híbar sáti ókkoló dóri faijjé dé asé. Arkan raijjot asé dé fosim saidor command centerore Mog bagi AA kobza gorí faillé. Militarittu e foijjonto diyan command center hátottú hári zaibogói dé. 2024 August macor mazé yó MNDAA hóde híbaye Lasu cóorot asé dé command centerore kobza gorí félaiye dé asé. Mog bagi ókkole Mongdu cóorore kobza gorí félaileyó militari saidottú fér dubara Mongdure kobzat aníbar kucíc ei foijjonto zari asé. Dhisembor 14 taríkor dino militarittu fanír fouj ókkol Mongdur doin saide asé dé Hácurata sorottú uçíbar kucíc goijjíl. Héçe Mog bagir loiyóre mukabela óiyoré wafes zoó foijjé. Héçe yó militari saidottú 22 nombor Hemmar Temma Mo hóde híba mair háiye dé híyano hóbor nili aiccé. Hé 22 nombor Temmattú Temma Mo Bomuji Ong Nemiu hóde híbaye sáti ókkol loiyóre raitor 9 baze Hácurata sorottú nebi loiyóre uçíballa kucíc goijjíl dé. Ehón Mog bagi ókkole Mongdu cóorore kobza gorí baade hé zagattú Bangladec loiyóre códori goríballa tará acá boroca gorér. Kintu Mog bagi ókkole Mongdu cóorore kobzat rakíyore hé zaga híyanot tákiyore siyasi faida ókkol tulíballa ar códori ókkol goríballa hórkot ókkol gorí zar. RRB Sóiyod fúner cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.